doo ye wo le duŋ fanaŋ je Brufut la forestoo kono. Gambia diŋo doo duŋ fanaŋ faata Casamance. Busumbala duŋ fanaŋ faaroo miŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ, i ko a sunkutoo ɲiŋ, i ye a baadee le duŋ fanaŋ, ali be wo soto la. N na kiloo be a kaŋ duŋ fanaŋ, bundaa doo bi jee miŋ ye kisikisiroo ke ka a jiibee, Gambia duŋ faŋo la sotoo be ɲaadii le niŋ a naata puru ka kibaari janjannaalu bula, puru i ye i la dookuwo ke noo a ɲaama ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ko wolu ko de, ɲaatotaa sotota wo fannaa la, bari kuwolu miŋ ka ke nuŋ kabiriŋ kunuŋ hani bii bankoo kaŋ jaŋ ne. Ko Gambia mansakundaa duŋ fanaŋ diyaamuta wo karoo ɲiŋ na, m be wo duŋ fanaŋ samba la naa le bii kibaaroolu duŋ fanaŋ kono le. M baadiŋolu, Punch newspaper la kibaari kayitoo bala, m be kibaaroo doolu samba la naŋ jee le, aniŋ kibaari jamaalu. Niŋ ali lafita ɲinnu bee soto la, ali siiraŋo taa, ali ye n sodomandi. Niŋ n naata doroŋ, m be suboo niŋ kuloo bondi la ali ye. Wo le keta kibaari ti miŋ ye a loŋ ko n na kibaari talaa Fatou B.S. Badjie, a fanaŋ taata nuŋ, a niŋ ɲiŋ pati alifaalu ye kacaa soto, ka i ɲininkaa itolu la jikoo niŋ i la hamoo mu muŋ ne ti ɲiŋ karte fayoo miŋ bi naa la December karoo tili 4, Gambia bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. Ŋa wo lamoyi. Tuma la miŋ na Gambia bankoo be karte fayi saŋo kono, anduŋ fanaŋ karte fayi karoo n ka wo le waliŋ miŋ keta December ti, DHK FM niŋ political party dantaŋ ye kacaa soto, i ye feeroolu miŋ landi ahead of 2021 karte fayoo miŋ keta December. Dodou Jah, APRC la spokesperson, n niŋ a ye kacaa soto. I ye a fo ɲaameŋ, m be karte fayi saŋo le kono. No APRC haa, ŋa kuu jamaa le landi, bari ɲiŋ bee, fo m be a ke noo la walla n te a ke noo, Ala dammaa le ye wo loŋ. Bari feeroolu meŋ be m bulu, a siyaata, dookuwo meŋ be m bulu, m meeta ka a ke le, n si a fo noo ko m be a saŋo le kono, anduŋ a jamaa baa le ɲanta dookuu la. Ɲiŋ waatoo m be meŋ na, wo loŋ puru ka n na moolu kalamutandi voter registration, wo loŋ karte be soto la ɲaadii, muŋ noŋ a la nafaa ti, muŋ ne ye a tinna moolu ɲanta a ɲini la, i suulata muŋ ne la, puru ka wo voters card soto. M be ɲiŋ dookuwo le la ka a je ko moolu be finti la i ye register. A maŋ ke politique kuu ti dammaa, bari civil right loŋ, wo loŋ banku diŋolu la ɲantoo loŋ. Kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko banku kayitoo loŋ, i ka meŋ fo national document, moo wo moo le ɲanta ka wo soto. Wo to ŋa politique landi foloo, ŋa a je ko moolu bee be register la, ka a je ko i ye karte soto. Saayiŋ APRC, ali be wo ke kaŋ ɲaadii le, ka ali la moolu kalamutandi i ɲanta voters card soto la ɲaameŋ? Haa, n na social media platformolu bi jee le n ka meŋ use, Facebook, WhatsApp, Twitter aniŋ i ɲoŋolu. Bari moo jamaa baalu i buka. N ka meŋ ke, n niŋ moolu ka kacaa le, n na chairmanolu, wolu le marata n na constituency to, anduŋ n na regional chairpersonolu, n niŋ wolu ka kacaa le, wolu ye a jindi to the constituency, constituency ye a jindi to the ward level. Comme spot meetingolu be ke kaŋ, n ka kafoolu le wulindi fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu le ka taa saatee niŋ saatee, koridaa niŋ koridaa, wo tundoolu to, puru ka a je ko i ye moolu kafu ɲoo kaŋ, i ka meŋ fo spot meeting, wo fanaŋ be ke kaŋ ne. Aniŋ regional tours, wo loŋ kafundiŋ ye wuli, ka a je ko i be yaayi la, itolu le ye ɲoo loŋ, itolu le ye i la moolu loŋ i be daameŋ puru ka futa i ma ka ɲiŋ kibaaroo sii. Ŋa a kalamuta ko campaigno a be start la November karoo kono, fo duŋ APRC be plans ke kaŋ muŋ feeroolu ti puru campaigno fanaŋ na fannaa la, janniŋ karte fayiŋ karoo faŋo be duŋ na kaŋ? Haa ko, ntolu pareeta, a meeta, a maŋ ke kuu kuta ti ntolu la karoo la, anduŋ m be nationwide tour le prepare kaŋ faŋ, a si ke noo June karoo walla July karoo, moolu be bankoo bee yaayi la, n niŋ moolu ye kacaa, ka moolu kalamutandi kuu jamaa la, anduŋ election la keeɲaa, anduŋ patiyo pareeta meŋ na, m be a kaŋ ne. Niŋ i ye a juubee Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, tuma la miŋ na APRC, ali ye a la congress ke, a keta doolu ye teremma kuu ti, tuma la miŋ na jamaa le ye a yitandi ko moolu siyaata dinkiraa ɲiŋ to baake le. Fo niŋ a tara saayiŋ atolu be win na, ali be jumaa le ke la ali la moo ti miŋ ye a loŋ ko ali be a samba la State House ka ke bankoo diŋolu la presidento ti Gambia jaŋ? Haa, wo ɲininkaaroo a meeta, waati wo waati moolu ka wo ɲininkaa le, APRC jumaa le be ke la ali la flag bearer. N dalita ka meŋ ke, wo loŋ kari saba janniŋ karte fayoo la. Wo taayimoo le n ka a bondi ka a fintindi. Anduŋ hani bii m be looriŋ wo le kaŋ. A si ke noo ŋa a tomboŋ janniŋ wo. You know, a si ke noo faŋ m be a dukuŋ na fo karte fayoo ye sutiyaa baake baake faŋ. Wo mu n na feeroo le ti, m meeta ka a ke. Anduŋ m maŋ koronto a la kuwo la. N lafita a je la ko m be moo meŋ londi la, a be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko patiyo lafita meŋ na, anduŋ moolu la jikoo be daameŋ, ate wo faa la. A be loo la le ka a je ko muŋ ne ye a tinna ŋa a londi, kewoo loŋ baŋ musoo loŋ, ntolu lafita meŋ na m be wo soto la. Woto ntolu maŋ koronto wo fannaa la. Niŋ a tara ko saayiŋ suuloo bi jee le faŋ faŋ puru ali se kafu ka coalition o form ka a je ko ali be saayiŋ the incumbent wulindi la ɲaameŋ, fo APRC be pareeriŋ wo kamma le, in case niŋ a tara ko suuloo be tara la jee le karte fayi la? Haa, i ye a fo ɲaameŋ, niŋ suuloo bi jee, anduŋ wo suuloolu, fo doolu se fo puru moolu se a loŋ muŋ suuloo le mu wo ti, a be a kono le wo lemu ka ɲiŋ bankoo je, ka a tambindi, ka a loŋ ko Gambia m bee taa lemu, anduŋ m bee ɲanta ke la baa kiliŋ faa kiliŋ, wo kummaayaata baake. Anduŋ fulanjaŋo wo lemu na sovereignty, wo lemu ntolu le taa mu n faŋ ti. Gambia mu Gambia le ti. I ye a loŋ, n ɲanta ɲiŋ ne bambandi la ka a je ko moo te bo la banta ka tulundi n na bankoo la, wala ka m mara joŋyaa la karoo la. Anduŋ sabanjaŋo, tankoo la bundaa miŋ mu security, ntolu buka tulundi wo la. Security, a ka kayiroo le sabatindi, anduŋ kayiroo, kuu te ke noo la kayiroo kooma. Kayiroo tanoo maŋ wo duwaa, woto ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Bundaa doolu meŋ be jee, na miiroolu seewaa le ɲaa wo ɲaa, bari meŋ kummaayaata wo lemu a ye ke, wo lemu karaŋo la bundaa, jaata kendeyaa, agriculture. Moo wo moo a lafita a bete maa la. Bari na feeroo anduŋ m be a ke la ɲaameŋ wo le ka fata. Wo maŋ ke problème baa ti. Moo wo moo wala parti wo parti niŋ i pareeta ka a je ko i be loo la ɲiŋ kaŋ, ntolu la bundaalu be yeleriŋ ne. Mister Jah, i ye bundaalu miŋ fo i kummaayaata le, fo duŋ muŋ ne be ke la ali la priority wo bundaalu i ye minnu mention jaŋ niŋ a tara ko ali be ke la incumbent ti, ate karte fayinaa la? Foloo foloo ŋa a fo ɲaameŋ wo lemu na sovereignty, na bankoo la sovereignty. Wallahi, ntolu maŋ taa wo compromise la. Wo le be kuwolu bee santo, anduŋ n maŋ taa tuluŋ na wo la. Gambia mu Gambia le ti, banku doo mu banku doo le ti. Moo maŋ ɲaŋ na jutu la ntolu la, anduŋ moo ɲanta buuɲaa la n kaŋ na bankoo samba ɲaameŋ. Problème te jee, n niŋ doolu se ke teeroo ti, n niŋ doolu se dookuwo ke noo, bari a bee niŋ buuɲaa niŋ horomoo kamma. Niŋ wo keta ntolu maŋ problème soto wo la. Fo kuu doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko the current government maŋ tara taamandi kaŋ a ɲaama, APRC be lafi la ka falindiroo ke wo fannaa to, niŋ a tara ali be ke la mansa ti jaŋ, wo be ke la bundaa jumaalu le ti? Bundaalu bee, n si a fo ko bundaalu bee, nte la joŋyaa jeeroo to, bundaa kiliŋ te ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ be taama kaŋ a ɲaama, ko moolu lafita a la ɲaameŋ. Niŋ i ye jaata kendeyaa la bundaa fo, a diyaamoo te baŋ na. Niŋ i ko senoo la bundaa, a diyaamoo te baŋ na. Karaŋo la bundaa, a diyaamoo te baŋ na. Tourism wo buka maa. Aniŋ bundaa jamaalu, nte fee ɲiŋ bundaalu bee ɲanta improve la le. Saayiŋ niŋ i ko karte fayi miŋ mu election o ti, moolu hakiloo ka taa IEC, tuma la miŋ na a keta bundaa ti miŋ ye a loŋ ko a be marariŋ karte fayi keeɲaa la Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. M maŋ a loŋ fo as a APRC la diyaamu la miŋ PRO le ti, ali be kuma soto la le miŋ dii la IEC la, ahead of December karte fayi? Haa, m meeta ka a fo le, surtout Alieu Momodou Njie la kuwo la, ŋa kumboo le, ŋa wosoo ke le, a kotoota le, kuu jamaa bi jee a ka meŋ fo a ka maa ɲaameŋ ntolu fee, a maŋ ɲaafaa puru ka a je ko ate le ɲanta jee ɲaatonkayaa la. Biriŋ m bota wo to, Almaami Fandeŋ Taal, United Democratic Party, a fanaŋ naa ye kacaa soto wo fannaa la. Ntolu sewoota baake puru ka ɲiŋ kacaa daamuta, parce que m be a kacaa kaŋ ne, anduŋ m be a jamaanoo le fanaŋ kono. Electiono be ke la le, inshallah, December 4th. Bari ntolu ŋa ɲiŋ dookuwo dati le kabiriŋ seruŋ, parce que ŋa congresso soto nuŋ, wo congress dulaa to, party leader Alhaji Ousainou Darboe a ye a banke jee ko feeroolu be laa kaŋ ne puru ka bankoo tankandi, ka bankoo bondi ɲiŋ marali façon miŋ be jaŋ, ka taa samba puru bankoo ye yiriwaa, bankoo ye taa ɲaato. A ye kumoolu fo le minnu taata senelaalu la karoo la, fondinkewolu la dookuwo la karoo la, na jaarali dulaalu la karoo la. So niŋ kuu mu, na manifesto a be, m be a tunkaŋ kaŋ ne niŋ kuu mu. Bari saayiŋ wo sunkari koolaa, a be finti la le, a be kulli la le fanaŋ. Anduŋ hamoo niŋ miŋ bee, hamoo be laariŋ miŋ bee kaŋ puru bankoo ye, wo fanaŋ be finti la le, a ye seneyaa set. So feeroolu be laariŋ m bulu le, bari werendende faanoo nte foloo. Bari niŋ m futata waatoo to, a be finti la le, parce que ŋa a je le feŋ wo feŋ ŋa a fo na beŋolu to, n si naa beŋ doolu fanaŋ moyi i be a kuma kiliŋo fo la kotenke. So, wo le ye a tinna a bee mu hakkilituwolu ti doroŋ, saayiŋ niŋ election waatoo siita. Kuu jamaa be ntolu bulu, feere jamaa be m bulu, m be a fo la jamaa ye. Niŋ i ye a juubee fanaŋ, ŋa a kalamuta ko ate miŋ keta campaign o ti, a be ke la November waatoo ɲiŋ ne kono. Fo duŋ niŋ a bota ali la feeroo la, ali maŋ lafi ka miŋ laŋ kenemaa, ali ye feeroo doolu soto le miŋ be dendiŋ ate campaign o ɲiŋ keeɲaa la ahead of election? I ye a loŋ, m be ɲiŋ alibala waatoo le kono, coronavirus be keriŋ ne. So, n na kampeeɲoo aniŋ n na moolu, ka diyaamu moolu ye, fo ŋa televisionoo fanaŋ daa dundi jee, fo ŋa social media daa dundi jee, radiyoolu fanaŋ daa be tara la jee le. So, hamoo fanaŋ mu miŋ ti, wo le mu n na manifesto niŋ n pareeta a dookuwo la, Gambia kaŋolu minnu bee ka fo jaŋ, sako minnu buuɲaata baake, m be moolu soto la le, i be a kanna soori la ka a fo moolu ye, ɲiŋ ne mu UDP la feeroolu ti ɲiŋ karoo la, niŋ a naata dookuwo la aniŋ safaaroo la karoo la, feeroolu minnu bee be laariŋ, i be a bee seneyandi la moolu ye puru moolu si a loŋ ko, niŋ UDP mansakundaa loota jaŋ, foloo foloo a be Gambia businessolu le faasaa la, a be Gambia fondinkewolu le faasaa la, a la dookuwo bee be ke la le puru ka a kata doroŋ, bankoo bee ye yiriwaa, bankoo ye tara kaŋ kiliŋ, bankoo fanaŋ ye tara i be dookuwo la, parce que dookuwo le ka bankoo samba noo ɲaato, wo le ka duniyaa fanaŋ suturoo sooneyandi noo. Niŋ i ye a juubee saayiŋ karte fayoo felentiŋ be naa sii la, ate miŋ keta voters registration o fanaŋ, sambi a be dati la. Fo saayiŋ janniŋ m be taa wo ɲininkaaroo to, m be i ɲininkaa la foloo, niŋ a tara ko need arises puru UDP ye coalition o form, ali be a ke la le kotenke fo? Aha, ntolu bankoo le be, wo le ntolu ɲaafaa, bankoo la ɲaatotaa. Ntolu la haajoo taata naata wo le mu. Bari ka coalition kumoo fo saayiŋ, wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko n si a fo noo faŋ ko a kacaa waatoo siita le. Bari niŋ n taata fo electionoo be ɲaameŋ, ŋa a je ko miŋ be bankoo tankandi la, miŋ be a tinna fitinoo te wuli la bankoo to, wo le mu puru ka n niŋ doolu ye kafu ɲoo kaŋ. Inshallah, wo be ke la le, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, hani ntolu faŋo to, ka moolu kafu ɲoo kaŋ ne doroŋ, wo le mu unity ti, I mean, national unity wo, ntolu kabiriŋ m be looriŋ as a political party, sanji 25 koomanto, m be wo le fo kaŋ doroŋ luŋ wo luŋ. I ye a miira i jikoo soto le fo UDP be ke la parti le ti miŋ ye a loŋ ko a be win na na December karte fayoo Gambia jaŋ? Wo jikoo be m bulu le, anduŋ m be siiriŋ wo jikoo le kooma kabiriŋ 2016 ka naa fo bii. Parce que moo jamaa ka a fo ko haa 2016, ntolu le ŋa bankoo presidentoo dii Gambia la. 2016 koolaa, m be looriŋ ne nuŋ puru ka constitutionoo faasaa. Bari n lafita le nuŋ constitution kutoo ye naa, n lafita le fanaŋ ɲiŋ Janneh Commission la dookuwo, a ye bankoo maakoyi puru bankoo ye bo wo maral jawu fasoŋo to. Sabanjaŋo wo le mu ɲiŋ TRRC miŋ na dookuwo fele a bi naa kumfaa la. Wolu bee mu kuu le ti minnu ye a loŋ ko ŋa a miira niŋ wo dookuwo banta, bankoo la ɲaatotaa, a be ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moo bee le si kuŋ jee, moo bee si i faŋ je jee, moo bee si paree puru ka bankoo dookuu, a ɲanta dookuu la ɲaameŋ. Niŋ i ye a je wo keta noo nuŋ koomanto, wo le mu Gambiyanoolu, i laata UDP la le, Gambiyanoolu, i laata Alhaji Ousainou la ɲaatonkayaa la, parce que a la ɲaatonkayaa waatoo bee a ye miŋ yitandi moolu la, wo le mu liimaaniyaa, fammajiyo, aniŋ dookuwo. Parce que ate le ye a fo, biriŋ ɲiŋ i ye Solo Butee i ye a faa, you know, alhaala jawoo to. Wo konti bo Faseke, niŋ i ye a juubee fanaŋ, a maŋ mee baake, IEC ye a yitandi ko, a fintita kibaaroolu to ko i ye voters card doolu le fayi, meŋ itolu ye a yitandi ko feŋ te a bala, anduŋ meŋ be finti la kotenke, wo niŋ ɲiŋ doŋo le miŋ fayi a te muluŋ na. M maŋ a loŋ fo i be message soto la as a party spokesperson ka taa ate IEC ma. IEC, itolu la dookuwo ɲaa, a niŋ jamanoo le maŋ taa doroŋ. Parce que jamanoo, a ye jooraŋ jamaa le naa fee puru dookuulaa bee. Hani be dindiŋolu minnu la karambuŋo feŋ ɲinaŋ a keta koleyaa kuwo ti, i ye a kata le puru ka i karandi, ka radio use, ka social media use. Hani bii doolu faŋo be dookuwo la, niŋ i be dookuwo la, i ka dookuwo ke i la koridaalu to, i ye naa i la dookuwo kii. So, m be jamanoo, ɲiŋ jamaa labaŋ jooraŋolu minnu be keriŋ, ŋa a miira IEC fanaŋ ɲanta ka wolu juubee, puru i si i la dookuwo tembendi noo, i si i la dookuwo fanaŋ samba noo ɲaato, anduŋ a daa te koleyaa la. Parce que ɲiŋ, niŋ a ye a tara, i ka a fo miŋ ye blank card, kayitoo miŋ ye a loŋ ko feŋ wo feŋ maŋ tara a bala, i ko i ye wo saŋ fo a pareeta, i ye naa, i ye wo saaree. Wo mu kodi tiɲaa le ti, wo mu bankoo la mantooroo le ti doroŋ. N be miŋ fo la, wo le mu IEC ɲanta i ye a juubeŋ, i ka dookuwo ke ɲaameŋ. I ɲanta lafaa la puru a niŋ jamanoo ye tembe, puru miŋ ka ke duniyaa kono. Parce que ntolu doroŋ, a maŋ ke ko Gambia doroŋ ne ka karte fayoo ke. Aziz Sowe, National People's Party, niŋ a fanaŋ ye kacaa soto. M maŋ a loŋ fo NPP ye plan soto le, tuma la miŋ na mu felentiŋ karte fayi saŋo kono, anduŋ voter registration o ka naa start teme la. Fo feeroolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko ali ye miŋ put in place towards ɲinaŋ karte fayi, December karte fayi, m be miŋ waliŋ kaŋ? Haa, feeroolu be laariŋ ne, feeroolu be laariŋ Gambia diŋolu bee le, feeroolu be laariŋ ne, comme a maŋ ke ko NPP diŋolu dammaa ti, NPP maŋ feeroo landi NPP diŋolu dammaa le. Feeroo, NPP aniŋ parti, a feeroo landi Gambia diŋolu bee le, comme niŋ voter registration siita, Gambia diŋolu bee be daa wo daa, i ɲanta ka finti le, i ye taa i la voters card ɲiniŋ. Because wo le mu i la right ti, wo le mu i la kumakaŋo ti. Niŋ i ye a je bii Gambianolu ka finti, n ka diyaamu, n ka kumoolu fo, ka kumoolu taamandi a ɲaama, na voter registration, na voters card wo le ye a cause. Because niŋ i ye a je ŋa Yaya Jammeh bondi noo jaŋ, ŋa karte le fayi, ŋa Yaya Jammeh bondi jaŋ. So wo to m bee ɲanta a loŋ na le ko na voters card a kummaata n fee baake le. I be APRC le baŋ, i be UDP le baŋ, i be NPP le, i be GDC. M bee ɲanta a loŋ na le ko i la voters card o wo kummaata le, wo le mu i la bankudiŋ kendoo ti, wo le be loo la i fee la, i la kumakaŋo ti, wo le ɲanta i la kumakaŋo fanaŋ timbandi la i la bankoo kaŋ, i wuluuta daameŋ. So wo to m bee ɲanta wuli la le ŋa voters card o ɲiniŋ, i la candidate o, i suulata meŋ na, i lafita meŋ na pour a ye sii i la next December on the 4th election o, pour i ye karte fayi a ye gaɲe, aduŋ ŋa a loŋ ne ko wo be ke la NPP le ti, inshallah. Saayiŋ fo niŋ a tara ko suuloo be tara la jee le NPP pour ka coalition o form, ali be pareeriŋ wo fanaŋ na fo? NPP is a legal registered party, political party, bankoo la party o lem. So, party ɲiŋ a maŋ naa comme foreigner la, a maŋ naa baŋ moo doo la, ntolu bee le taa mu party ɲiŋ ti. All other political parties are invited pour i ye naa, i niŋ NPP ye join, i ye coalition o form, i ye naa, i ye bankoo ɲiŋ, i ye a samba ɲaato, comme bankoo ka taa kaŋ ɲaato teŋ a be ɲaameŋ. Ntolu ŋa a loŋ ne ko moo wo moo naata i ko haa, i lafita ka join NPP pour niŋ NPP ye coalition, m be a loŋ ne ko bankudiŋ kendoo le mu i ti, aduŋ party kendoo le mu i ti, because i ye bankoo la ɲaato taa le je, wo le ye a tinna i naata pour ka join NPP, pour i niŋ i ye join coalition o la. Fatou B.S. Badji, DHK FM. Wo le tooɲaa ti, biriŋ boroo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibee ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko ŋa ali ye jaŋ, ŋa wo soto ali ye jaŋ miŋ bota Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. Wo to doroŋ m be ke la, wo le mu Umar Bah ye miŋ safee, n si a kata ŋa wo samba naŋ ali ye, bari ali kana ɲina ko ali be lamoyi kaŋ DHK FM 99. Niŋ m murunta naŋ, m be wo kibaaroo ɲiŋ ne samba la naŋ ali ye. Ɲiŋ kibaaroo doo jiibee ali ye miŋ ye a loŋ ko Umar Bah le ye wo safee, ko Gambia mansakundaa, wolu le duŋ faŋo naata jala loo kono tuma la miŋ na, i ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋo ko, kodoo miŋ bi taa la fo dalasi miliyoŋ 32, 952 954, butu 45, wo le mu kodoo ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta fili la nuŋ i ko bari national audit walla internal audit, wolu ye a kata le pour ka a je ko ɲiŋ kodoo ɲiŋ duŋ faŋo bee si tara noo bankoo la rankeesoo kono ɲaamiŋ. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋo ko le Department of Internal Audit, i ye i la kisikisiroo ke nuŋ 2020, daamiŋ ye a loŋ ko i ye a je duŋ faŋo ko de jenke jamaa le bi jee nuŋ pour ka a je ko ka kodoo duŋ faŋo soto ka bondi bankoo la rankeesoo ɲiŋ duŋ faŋo kono. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋo ko de i la internal audit, kabiriŋ i be i la kuwolu duŋ faŋo jiibee kaŋ, i ko bundaa jamaalu bi jee, minnu ye a loŋ ko faŋo i ye wolu bali le pour ka i joo, tuma la miŋ na i ye a je ko i maŋ taa niŋ siloo duŋ faŋo la, aniŋ duŋ fanaŋ GPPA duŋ fanaŋ ye siloolu miŋ duŋ faŋo landi, itolu duŋ fanaŋ maŋ taa niŋ wo duŋ faŋo la. I ye ɲiŋ yitandi ko Office of the President, May karoo tili 4, 2020, i ko itolu duŋ fanaŋ suulata nuŋ kodoo doo la miŋ bi taa la fo dalasi miliyoŋ 1, 158, 791, butu 41, miŋ ye a loŋ ko i ɲanta fueloo le saŋ na wo la, kabiriŋ president bi taa kaŋ bankoo muruŋ-muruŋ kaŋ nuŋ, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ. Bari ko i ye a je duŋ faŋ ko de, wo niŋ siloolu niŋ saratoolu duŋ fanaŋ fota ɲoo ko, i balanta wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la. I ko duŋ fanaŋ, Mamadou Njie, aniŋ Rocky Jagne Gaye, wolu duŋ fanaŋ ye kandindiri ke ko i ɲanta i joo la kodoo la, miŋ bi taa la fo dalasi 218,000, miŋ ye a loŋ ko i ko i ɲanta wo duŋ faŋo dii le la, puru ka a je ko padiyumoo doroŋ i ɲanta miŋ soto la ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. I ye ɲiŋ duŋ faŋo yitandi ko itolu, i taata nuŋ maabee beŋo doolu to ka miŋ ye ko IRO program. Daamiŋ ye a loŋ ko i ɲanta i joo la padiyumoo la jee, a tara wo kodoo ɲiŋ duŋ fanaŋ bee joota le, minnu ye a beŋo ɲiŋ dedaa, wolu le duŋ faŋo ye a kuwo ɲiŋ duŋ faŋo bee ke, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. Office of the First Lady, wolu duŋ fanaŋ ye kalindiri ke ko i ɲanta dalasi 227,919, padiyumoo i ɲanta miŋ dii la moolu la minnu maabeeta nuŋ IRO programoo to, i ko wo duŋ fanaŋ, i balanta wo duŋ fanaŋ na. Gamtel duŋ fanaŋ, July karoo tili 7, wolu duŋ fanaŋ ye a kaniŋ ko i ɲanta kodoo doo dii le la, miŋ bi taa la fo dalasi 59,215, i ko wo duŋ fanaŋ i balanta wo la le tuma la miŋ na Gamcel ko i ye dookuwo doo le ke ko bari wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko de, wo maŋ ke kuu ti itolu ɲaa ye miŋ je. June karoo tili 26, 2020, Office of the Vice President, i ko wolu duŋ fanaŋ ye kanindiroo ke ko i ɲanta kodoo doo dii le la, miŋ bi taa la fo dalasi kodoo 1,208,618, miŋ ye a loŋ ko i ko i ɲanta wo duŋ fanaŋ dii le itolu la. Bari i ye a je ko GPPA, wolu duŋ fanaŋ i niŋ wolu maŋ bo ɲoo la kuwo kalama, anduŋ i ko i ye a kaniŋ miŋ kamba, a niŋ siloolu duŋ faŋo fota ɲoo ko. Ministry of Foreign Affairs, March karoo tili 25, 2019, i ko wolu duŋ fanaŋ ye a kaniŋ duŋ ko de, karamunto taaliboo doolu la kodoolu ɲanta joo la, minnu ye a loŋ ko i be karaŋo ke kaŋ nuŋ China. Wo hapoo bi taa la fo dalasi 75,515, i ko a ɲanta dii la, i ko bari internal audit, wolu duŋ fanaŋ balanta ate wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la, tuma la miŋ na i ko kodoo ɲiŋ duŋ faŋo, Foreign Service Regulation, wolu le duŋ faŋo ɲanta wo joo la. I ko ate wo ministry kiliŋo ɲiŋ, wolu duŋ fanaŋ ye kanindiroo ke ko dalasi 74,888, i ɲanta wo duŋ fanaŋ dii la moo doolu la minnu ye a loŋ ko i taata nuŋ Mecca, anduŋ i ko i ɲanta i joo la i la padiyumoolu la, tuma la miŋ na i taata maabee ate wo beŋo ɲiŋ duŋ faŋo to. Ministry of Health, April karoo tili 23, wolu duŋ fanaŋ ye kanindiroo ke meŋ bi taa la fo dalasi kodoo 51,070, i ko puru moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i taata nuŋ overseas treatment na, wo le mu i ye i samba bankoo ye banta la, i ko i ɲanta wolu duŋ fanaŋ juloo ɲiŋ joo la le. Ministry of Finance, April karoo tili 15, 2020, i ko wolu duŋ fanaŋ ye kodoo doo kani miŋ bi taa la fo dalasi 18,000, puru ka a je ko bankoo faŋo la bundaa doo, puru ka wolu duŋ fanaŋ dépense. Anduŋ i ko i ye a je duŋ fanaŋ ko wo maŋ ke kuu ti miŋ niŋ siloo duŋ fanaŋ taata. I ko Gambia Ports Authority, wolu duŋ fanaŋ ye kanindiri ke ko dalasi 1,849,932, wo duŋ fanaŋ ɲanta joo la itolu la kontoo to le tuma la miŋ na i ko i ye kodi jamaa le dundi Senegambia Bridge Ferry Service, ko i ye a dante ɲaamiŋ. I ko duŋ fanaŋ, moo doolu naata diyaamu ate ɲiŋ budgetoo ɲiŋ duŋ faŋo la kuwo la le. Mari Ɲaŋ, i ko ate le mu Gambia Participate la director ti. Ate duŋ fanaŋ diyaamuta ka a yitandi duŋ ko de, ɲiŋ kuwo ɲiŋ de, a ka se doolu jaakali, bari a maŋ ɲaŋ na moolu jaakali la duŋ fanaŋ. Tuma la miŋ na moolu minnu ye a loŋ ko i be dookuwo la bankoo bee la ofisoo to, i naata puru ka ɲiŋ kodoo taa, puru ka a dii i faŋolu dambaa la, puru ka i faŋo fankamaayandi ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ. I ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko de, a maŋ beteyaa n na moolu to minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ ate wo palaasoo ɲiŋ duŋ faŋo ti. I ka a kamunta ko itolu doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i la kunkiliŋ nafaa dambaa i be wolu duŋ faŋo jiibee kaŋ. A ko Internal Audit Directorate ye dookuu kende baa le ke tuma la miŋ na i balanta ɲiŋ kodoo doolu duŋ faŋo dii la, tuma la miŋ na i ye a je ko a niŋ siloolu duŋ faŋo maŋ taa, kaatu ɲiŋ Mari Ɲaŋ ye a yitandi ɲaamiŋ. I ko Pa Samba Jaw, ate duŋ fanaŋ diyaamuta ɲiŋ kuwo la le, a ko Internal Audit, i ɲanta tentu la i ye jayi tuma la miŋ na i balanta ɲiŋ tiɲaaroo doolu la minnu ye a loŋ ko i ɲanta soto la ate ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko ɲiŋ be ke la bono baa le ti moolu ye minnu ye a loŋ ko wolu le mu fuwaaroolu ti minnu be sabatiriŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. A ko bari niŋ i ye a jiibee duŋ faŋo, ɲiŋ ye miŋ yitandi wo le mu ko mansakundaa la dookuulaa jamaalu bi jee, itolu ka tara hadumeriŋ miŋ na wo le mu padiyumoo duŋ faŋo ti. I si a soto noo ɲaa wo ɲaa ɲaama, i ko itolu duŋ faŋo ka lafi wolu la, kaatu ɲiŋ Mari Ɲaŋ, Pa Samba Jaw ye a yitandi ɲaamiŋ. Biriŋ n bota wo to, m baadiŋolu, I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de Gambia diŋo doo miŋ ye a loŋ ko wo le be Pira, i ka a fo a ye ko Abdoulaye Njie, i ko a taata nuŋ Casamance, a la taroo ɲiŋ duŋ faŋ kono, i ko soojaroolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Senegal, wolu le duŋ fanaŋ niŋ Casamance leberoolu dunta ɲoo la. Wo jotee ɲoo la loŋ, i ko ate duŋ faŋo niyo naata tu wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋ kono. A baadiŋ sutuŋo wo le duŋ faŋo ye a yitandi Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. A ko Njie a faata ɲiŋ luŋ dantaŋolu kooma, kabiriŋ Senegal la soojaroolu niŋ leberoolu duŋ faŋo dunta ɲoo la wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. A naata continue ka a yitandi duŋ faŋ ko de, ate ɲiŋ fondinkee ɲiŋ, a ko i ye a baadee le bari i maŋ a baadee ko misilimoolu la baadee ka ke ɲaamiŋ. A ko a niŋ minnu duŋ faŋo be sabatiriŋ jee, Casamance jee, wolu duŋ fanaŋ naata ka a taa puru ka a je ko i se misilimoolu la baadee dii noo a la ɲaamiŋ, ko ate ɲiŋ seedoo duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ Standard Newspaper la kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, hani bii saayaa la karoo la, i ye a yitandi ko Police Intervention Unit, minnu be Ghana Town, Brufut, i ko wolu le duŋ fanaŋ ye ɲiŋ yitandi ko Brufut Madiana, civilianoo doo bi jee miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko Ibrahima Bojang, wo le duŋ fanaŋ ye moo furee doo je miŋ ye a loŋ ko i ye a bula bootoo le duŋ faŋo kono. A keta seedoolu miŋ ɲaa la, miŋ diyaamuta Standard Newspaper ye, a ko kewo ɲiŋ be a la sanji 13 le kono, a la fondinkeyaa tumoo a be wo le duŋ faŋo kono. Bari biriŋ i ye a faa duŋ, i ye a samba daamiŋ, moolu maŋ a je juuna, i ko ye a tinna a baloo duŋ faŋo kumaasita puru ka toli, tuma la miŋ na a ye tili jamaa, i ko a ye wo le duŋ faŋo ke jee. Seedoo duŋ faŋo ye a yitandi duŋ ko de, i maŋ ID card suutee duŋ a bulu, anduŋ fanaŋ i ko i ye a ɲika wo le ɲaama, i ye a samba lopitaanoolu bee baa niŋ faatoo, miŋ be ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, miŋ mu Edward Francis Small Teaching Hospital ti. Kantoo bundaa moo doo miŋ diyaamuta Standard Newspaper ye, a ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de furee ɲiŋ bala, i ye bursiri noo doolu je jee de, muneŋ, a ko a ye buusiroo doolu soto, wala a baloo wurisita le, aniŋ kuu koteŋo doolu, wo ye a tinna duŋ faŋo i ko a ɲanta kisikisi la le. Gambia Police Force, i ko itolu duŋ fanaŋ naata ka i la kisikisiroo ɲiŋ muta dulaa, i ko wo duŋ fanaŋ fintindi jamaa moolu duŋ faŋo kaŋ. I la wo kisikisiroo ɲiŋ kono, i ye miŋ yitandi wo le mu ko, kewo ɲiŋ i ko fondinkee le mu. Anduŋ i ko a furee ɲiŋ, a siŋo ɲiŋ i ye a siti le, i ye a furee taa puru ka a bula bootoo ɲiŋ duŋ faŋo kono, i ye a fayi nuŋ Bach Wochen Forest, wo lemu forestoo doo ti miŋ ye a loŋ ko a be Brufut niŋ Madiana le teema, Kombo North, West Coast Region. Poliisoolu la kisikisiroo naata tenteŋ ka a yitandi duŋ fanaŋ ko de, ɲiŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ teŋ duŋ faŋo, i ko i be a kata kaŋ ne puru ka a jiibee, a kenoota ɲaadii le duŋ fanaŋ. Bari furee ɲiŋ duŋ faŋo de, i ko wo be Edward Francis Small Teaching Hospital. Wo kamma la i ko i be kumandiri ke la moolu la minnu ye a loŋ ko i be Brufut aniŋ Madiana saatee to. Niŋ a ye a tara i ye kibaari soto miŋ sahayaata ɲiŋ karoo la, i si naa i ye a yitandi itolu duŋ fanaŋ na. Wo kamma la i ye kumandiri ke moolu bee la, puru i se i hakkili tu duŋ fanaŋ ka kibaaroolu janjaŋ minnu ye a loŋ ko a maŋ tooɲaa walla a maŋ sahayaa. I ko janniŋ i be kibaaroolu duŋ faŋo janjaŋ na, i si a kuwolu ɲiŋ duŋ fanaŋ muta ka a kisikisi ka a jiibee, ko itolu duŋ faŋo ye a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, kibaaroo doo fanaŋ fintita, Tabora Bojang ye miŋ safee, wo sunkutoo miŋ ye a loŋ ko a faata nuŋ koomanto miŋ siyo be sanji 21, i ka a fo a ye ko Mari Mendi, i ko i ye ate le duŋ fanaŋ baadee, tuma la miŋ na i ko i be a furee ɲiŋ duŋ faŋo kisikisi kaŋ ne, puru ka a jiibee muŋ ne sababuta a la faa ɲiŋ duŋ faŋo la. Fatou BS Badjie ye wo kibaaroo ɲiŋ soto ali ye. A siyo be sanji 21, anduŋ a too mu Mari Mendi le ti. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ koomanto, Mari Mendi keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ de i ye a la saayaa kankula, anduŋ fanaŋ a banta niŋ, a faata niŋ faaɲaa jawu baalu la Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. I ye wo le yitandi ko sibiti tambilaa i ye a sutura le, bari i ye ɲiŋ fanaŋ yitandi i ko Mari la saayaa keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko de a ye Gambia tonkoŋ-naanoolu bee niyo kuyaa. Hani kabii i ko Mari la saayaa tumoo, i naata ka fondinkee doo fanaŋ tara jee miŋ ye a loŋ ko de i ko a too mu Zylon Gomez le ti. I ko Zylon fanaŋ i ye a tara dinkiraa ɲiŋ to le tuma la miŋ na i ye a tara sitiriŋ ate koloŋo ɲiŋ fanaŋ bala miŋ ye a loŋ ko a minjiyo dooyaata ate dinkiraa ɲiŋ to. Wo kono la, a ko kibaaroolu fintita, i be janjaŋ kaŋ dinkiraalu to taaliŋ, doolu naata ka ɲiŋ tuumiroo faŋo dii de ko Mari moo le miŋ ye a loŋ ko de i ɲapita a kaŋ ne, bari ate miŋ keta jaatakendeyaa la bundaa ti, moo miŋ ye a loŋ ko wo lemu Director of Health Service ti, i ka a fo miŋ ye ko Doctor Mustapha Bittaye. Mustapha Bittaye a ye ɲiŋ tooɲaandi Standard la kibaari kayitoo bala ko saayiŋ tenteŋ de Ministry of Health ye i la loodulaa taa le miŋ be dendiŋ Mari la saayaa la. Tuma la miŋ na faŋ de i naata ka doktoroo doo bondi bantala bankoo kaŋ ka a naati Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ puru duŋ ka kafu n na Gambia doktoroo la minnu ye a loŋ ko faŋ de i ye londi sahayaariŋo soto baake niŋ a naata moo baloo faa kisikisiroo ɲiŋ faŋo la fannaa la. I ko saayiŋ tenteŋ de wo le be ke kaŋ. Doctor Mustapha Bittaye a tententa de, a ko saayiŋ tenteŋ itolu ye i la kisikisiroo, bari minnu ye a loŋ ko faŋ kisikisiroo ye miŋ yitandi, i be finti la moolu kaŋ ne ka wolu fanaŋ yitandi i la, ko i ye a yitandi ɲaameŋ Punch la kibaari kayitoo ɲiŋ bala. Bari hani kabii de, i ye ɲiŋ fanaŋ yitandi, ate miŋ be dendiŋ Marie la saayaa kiriŋo ɲiŋ na de. I ko ɲiŋ mu saayaa ti miŋ ye a loŋ ko de, saayiŋ tenteŋ poliisoolu be kisikisiroo ke kaŋ a kuwo ɲiŋ na le. Saayiŋ foloo, i ko i maŋ lafi ka kuma fo de, baawo miŋ keta kisikisiroo ti, a be tenteŋ kaŋ a kuwo ɲiŋ na baake le. Wo saabu kamma, i ye Gambia diŋolu daani baake, puru m bee si ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko de, m be ke la hakili tuulaa baalu le ti, niŋ a naata ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaalu la, ko i ye a yitandi ɲaameŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n si jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko, wo le be dendiŋ bundaa doo le kaŋ, wo miŋ ye ko RSF. Wolu duŋ fanaŋ bundaa le ti minnu ye a loŋ ko i ka kisikisiri ke, ka a jiibee kibaari janjaŋolu keta ɲaadii le bankoolu kaŋ. Wolu le duŋ fanaŋ niŋ kibaaroo doo fenta ka a yitandi duŋ ko de, Gambia i ko i ye tunkuŋo doo soto jee le niŋ ko mu, i la kuwo ɲiŋ duŋ faŋo taata ɲaato le ko, bari kuwolu miŋ be ke kaŋ nuŋ, kabiriŋ kunuŋ, Jammeh jamaanoo la, wo le be keriŋ hani bii, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ niŋ a naata press freedomoo la, ko i ye a yitandi ɲaameŋ ko bari Gambia mansakundaa duŋ fanaŋ naata puru ka wo kumakaŋo ɲiŋ jaabi. Sidibi Kaɲi ye wo kibaaroo ɲiŋ soto ali ye. Gambia mansakundaa wolu le fanaŋ ye kumakaŋo bondi, ka a je ko ye a loŋ ko i ka a fo ko Reporters Sans Frontières, RSF, wolu mu bundaa le ti mennu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ ate France bankoo le kaŋ, anduŋ fanaŋ i ka juubeeroo ke baake niŋ i naata ate hadamadiŋolu la ɲantoo la, aniŋ kibaari janjannaalu la ɲantoo ate duniyaa kono. I ye a yitandi ko de, i ko a keta kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Gambia ye ɲaafaa baa soto niŋ i naata kibaari janjaŋo la fannaa la, anduŋ niŋ i naata a juubee faŋ, i ko ɲiŋ meŋ keta ate 2020 saŋo ɲiŋ ti. I ko bankoolu mennu taata fo banku 180, i ko wolu le daa bula jee, anduŋ Gambia, i ko wotolu be siidulaa 85 jaŋolu to. Niŋ i naata a juubee, i ko 2020 saŋo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko m bota a kono, i ko Gambia be nuŋ ate siidulaa 87 jaŋolu to. Wo ye a tinna faŋ, i ko ɲiŋ meŋ keta ate 2021 ti, i ko i ye ɲaatotaa soto ate siidulaa 2 la a fannaa la. I tententa i ye a yitandi ko de, i ko ɲiŋ meŋ keta ate banku 55 ti Afrika bankoolu kono jaŋ meŋ ye a loŋ ko i ye juubeeroo ke. I ko Gambia, niŋ i naata a juubee Afrika tilijii, i ko a be siidulaa 9 jaŋolu to, aniŋ Afrika muumoo bee kono, i ko a be siidulaa 10 jaŋolu to. I ko niŋ i naata a juubee, Gambia sanji 20 koomanto, itolu be banku jamaa le kooma, niŋ i naata kibaari janjaŋo la a fannaa la. Bari ɲiŋ meŋ keta ate mansakundaa la diyaamulaa ti, a kumata de ɲiŋ kuwo la, a ye a yitandi ko de, a ko ɲiŋ bee mu katakuwolu le ti meŋ be dendiŋ, puru ka a je ko kibaari janjaŋ bundaalu be i faŋ soto noo la ate Gambia bankuŋ kaŋ ɲaameŋ. Bayiri a ye a yitandi ko de, a ko radiyolu mennu taata fo radiyo 33, telewisonolu mennu taata fo telewison 600, aniŋ ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le four daily newspaper ti. A ko wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, aniŋ ɲiŋ meŋ keta ate online newspaper ti. A ko wolu bee mu kuu le ti mennu ye a loŋ ko faŋ, i ye bee créer le puru ka a je ko de moolu kibaaroolu be janjaŋ noo la ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ kibaari taalaalu i be i faŋ soto noo la ɲaameŋ. A tententa a ye yitandiroo ke de, a ko niŋ i naata a juubee kibaari janjannaalu mennu taata fo moo 13, a ko wolu be nuŋ ate bantala bankoolu le kaŋ, ka bo 1994 ka taa 2016. Anduŋ wolu moo jamaalu be jee faŋ, wolu muruta naŋ ate Gambia bankuŋ kaŋ jaŋ ne, puru ka i daa bula ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ wo lemu ate Gambia la ɲiŋ demokarasi kutoo ti. Mansakundaa meŋ keta ate Gambia mansakundaa ti, President Adama Barrow la ɲaatonkayaa koto, i ko i be tenteŋ na le puru ka a je ko kibaari janjaŋ bundaalu la fansotoo, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i be a murundi la baake, anduŋ fanaŋ hadamadiŋolu niŋ moolu la ɲantoolu, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i be a kata la baake puru ka a je ko kibaari janjannaalu be i faŋ soto noo la ɲaameŋ. Ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ wo lemu ate Pap Saine ti, a ka dookuwo ke ate Point newspaper ye. A fanaŋ ye a yitandi ko de, anduŋ RSF la correspondent le mu a ti. A ye a yitandi ko de, a ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa, a ko wolu fanaŋ ɲaŋ na katakuwolu ke la ka a je ko, ɲiŋ meŋ keta kibaari janjaŋ bundaalu la juloolu mennu ye a loŋ ko wolu le be ate mansakundaa la, i si i jooyoo. A ye a yitandi ko de ko kabiriŋ December, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo lemu ate kibaari janjaŋ bundaa doolu ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ, a ko mansakundaa, a ka a mee joo, a ko anduŋ ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a be i la dookuwo ɲiŋ koleyandi la i bulu, aniŋ fanaŋ i la dookuulaalu, i be i joo la ɲaameŋ, a ka a koleyandi baake le. A tententa a ye a yitandi ko mennu ye a loŋ wo lemu draconian laws, wala luwaa jawolu mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be looriŋ, puru ka a je ko, ɲiŋ meŋ keta kibaari janjaŋ bundaalu ti, a ko wolu mu kuu le mennu ye a loŋ ko i ɲaŋ na wolu bee taa la le, i ye i bee bondi jee. Ɲiŋ meŋ keta Pap Saine ti, a ye a yitandi ate Point newspaper la kibaari kayitoo bala. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, hani bii wo kibaari kiliŋo ɲiŋ duŋ faŋo la kayitoo bala, ɲiŋ doolu duŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko wo lemu RSF ti, itolu ye meŋ yitandi, Alhaji Mane ye meŋ safee Standard newspaper la kibaari kayitoo bala, wo lemu ko kabiriŋ World Press Freedom Day, i ko i be juurali ke kaŋ luŋo la meŋ ye a loŋ ko kibaari janjaŋo duŋ fanaŋ be faŋo bulu, a tara tana wo tana duŋ fanaŋ maŋ soto. I ko niŋ i ye a jiibee Gambia, itolu be 85 le to, ka bondi 100 to, ka taa 80. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, i la kisikisiroo duŋ faŋ i ye wo le yitandi la. Anduŋ i ko ɲiŋ mansakundaa kutoo meŋ ye a loŋ ko wolu le duŋ faŋo be siiriŋ ɲiŋ duŋ faŋo taa, i ye kuu jamaa le fo meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, ko i be wo le ke la kibaari talaalu la. I ye a yitandi duŋ faŋ ko de kibaari janjaŋ bundaalu, wolu duŋ fanaŋ be free la, wo lemu i be tara i faŋo bulu le, a tara tana wo duŋ fanaŋ te soto la, i be i la kibaaroolu duŋ fanaŋ dii la, i lafita a dii la ɲaameŋ. I ye ɲiŋ yitandi duŋ ko kabiriŋ i naata de, radi buŋolu duŋ fanaŋ siyaata, radi buŋ jamaalu, wolu le duŋ fanaŋ yeleta ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari Jammeh jamaanoo duŋ fanaŋ na, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ puru ka a je ko ka kibaari janjaŋ bundaa duŋ fanaŋ muta ka i dete duuma, wolu duŋ fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko hani bii a be keriŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Bayiri ko niŋ i ye a jiibee duŋ faŋo, luwaa doo bi jee miŋ ye a loŋ ko de, a be bankoo la marali kitaabu bukoo kono, anduŋ i ko kibaari janjaŋ bundaalu be a kata kaŋ puru ka a je ko wo ye bo ate ɲiŋ luwaa bukoo kono. Barrow mansakundaa ye laahidoo dii ko i be a bondi la, bari hani bii, wo duŋ fanaŋ be ate wo banku marali kitaaboo ɲiŋ kono, a maŋ bo noo bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. I ko duŋ fanaŋ niŋ i naata a jiibee, moo jamaalu minnu ye a loŋ ko journalistolu le mu, miŋ nangamoo bi taa la fo moo 100, wolu bee ye ɲiŋ bankoo bula le nuŋ, bari i ko i bee naata muruŋ ne niŋ ko mu moo 13 ɲoŋ, wolu naata muruŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ ne, tuma la miŋ na sanji 23, i be bankoo ɲiŋ duŋ faŋo ye banta la. I ko bari niŋ i naata a jiibee, bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ hani bii, radi soroŋolu minnu ye a loŋ ko i ka ke nuŋ, wo mansakundaa miŋ bi jaŋ, i ko a keta le kotenke, ɲiŋ mansakundaa miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ, wo le mu niŋ i ye a jiibee King FM, miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ Home Digital FM, wolu bee keta radi buŋ ne ti minnu ye a loŋ ko i ye i soroŋ 2020, aniŋ duŋ fanaŋ i la managerlu ye wolu duŋ fanaŋ muta, tuma la miŋ na i ko wolu duŋ fanaŋ be balambayaa moolu, i be wolu le sembentiyandi kaŋ, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko ɲolu bee keta kuu le ti minnu ye a loŋ ko i be keriŋ nuŋ, aniŋ hani bii a be ke kaŋ ate ɲiŋ mansakundaa ɲiŋ duŋ faŋo kono. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ 2004, Deyda Hydara duŋ fanaŋ faata, tuma la miŋ na i ko a be a la dookuwo le duŋ faŋo ke kaŋ, ate ɲiŋ bankoo duŋ faŋo kaŋ jaŋ. Wo le ye a tinna i ko Gambia mansakundaa duŋ fanaŋ maŋ i jusoo muta noo, itolu duŋ fanaŋ ko i be ɲiŋ kumoo jaabi kaŋ, ko Sidi ye a yitandi ali la ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Bamboo Forest la. I ko wolu le duŋ fanaŋ ye press conference kumandi daamiŋ ye a loŋ ko kibaari janjannaalu duŋ faŋo futata jee. N na kibaari talaa miŋ mu Fatou Konte ti, a ye wo kibaaroo ɲiŋ duŋ faŋo dedaa le. Niŋ minnu naata ka i buloo duŋ ɲoo buloo kono, wo le mu Bamboo Forest, itolu niŋ minnu naata ka i buloo duŋ ɲoo buloo kono, wo le mu Department of Forestry aniŋ Physical Plan. Bii tiloo la, itolu le duŋ ŋa kibaari taalaalu kumandi kuu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ wo Bamboo Forest ɲiŋ to. Bari DHK FM fanaŋ maabeeta jee le, niŋ i la ɲaatonkoo miŋ keta Sehu Janho ti, niŋ ate fanaŋ naata ka kacaa soto. Kabiriŋ m bota wo to, alifaalu miŋ ye a loŋ ko wo le bota naŋ Regional Forest, i ka a fo miŋ ye ko Lamin Bajo, ate duŋ fanaŋ maabeeta jee le, niŋ ate fanaŋ naata ka kacaa soto. Nte too mu Seku Janko le ti. Yaa, niŋ i ye a je a kummaayaata, foloo foloo boŋo, Mandinkoolu ka a fo a ye le boŋo. Saayiŋ ɲiŋ boŋo, niŋ i ye Banjul jiibee, Banjul la buŋo bee mu boŋo le ti, aniŋ Kuntaur. Tubaaboolu la waatoo la. Niŋ i ye a jiibee n na sinsiŋolu, i ka a dadaa ne wolu la. Anduŋ boŋo, a tariyaata le, anduŋ a mu yiri tariyaariŋ baa le ti. Anduŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a tiɲaa tariyaata le, niŋ a jaata a banta, i buka a murundi noo a ɲaama. So, a la kummaayaa warata baake le, kaatu i si a dadaa noo feŋ 3000 ti le faŋ, a ka nafaa miŋ ke. Wo le ye a tinna a kummaayaata. Wo koolaa fanaŋ, i ye jaŋ tomboŋ ne puru ka baŋo fiijaŋ, niŋ i ye a fiijaŋ, i si ka janjaŋ bankoo dulaalu bee to. Jaŋ ɲoŋ dulaa maŋ soto daamiŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ boŋ kuroo ɲoŋ tara la jee, miŋ ye a loŋ ko i si a geŋ. So, moolu be ka a bondi la jaŋ ne, i ka taa i ka a fii la dinkiraalu to. Moolu si ka a bondi, i ka sinsiŋolu dadaa, moolu si a bondi, i ye dulaa koteŋolu dadaa. Yoo, fulanjaŋo fanaŋ, niŋ i ye a je a kummaayaata, i ye ɲiŋ dadaa biriŋ colonial waatoo, komiŋ forest doolu dadaata ɲaamiŋ, jaŋ fanaŋ dadaata wo le ɲaama, kayitoolu bee bi jee. Saayiŋ niŋ wolu bi jee, moo kiliŋ ka naa ka a taa ate dammaa la interest kaŋ ka a tiɲaa, bankoo bee nafaa. Moo jelu le ka boŋo bondi jee, i ka a ke i la sansaŋo to, i ka a ke i la fonkoolu to? Wo le ye a tinna a kummaayaata. Ntolu maŋ a fo ntolu faŋ, bari community miŋ bi jaŋ, i bee la baluwo be ɲiŋ boŋ kuroo le kono. So, wo le ye a tinna a kummaayaata. Anduŋ ntolu fanaŋ, n na community la ɲaatotaa, i la kumboo mu n na kumboo le ti, i la jeloo mu n na jeloo le ti, i la kontaanoo mu n na kontaanoo le ti. Wo le ye a tinna ntolu ŋa a je ko a kummaayaata baake le, puru ɲiŋ boŋ kuroo miŋ ye a loŋ a ɲoŋ maŋ soto Gambia, a kana tiɲaa wo ɲaama. Bari i la diyaamoo kono jaŋ, i ye fondinkewo too fo jee, i ka a fo miŋ ye ko Buuba, wo duŋ keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye atolu la dookuulaa kiliŋo samba court. Atolu se muŋ ne fo noo wo fannaa ɲiŋ na? Moo kiliŋo miŋ ye a samba jee, i ka a fo a ye ko Mod Jammeh. Wo le ye n na moo fuloo bee samba kiitiyo la. Because a ko ate ye moolu le soto minnu be a kooma, anduŋ fulanjaŋo fanaŋ ate ye jaŋ saŋ ne. A ye jaŋ saŋ jamburunkoolu le bulu. Bari niŋ i ye jaŋ jiibee, hani a tara moo miŋ ye a loŋ ko i maŋ wuloo loŋ, i ye boŋolu je fiiriŋ jaŋ ɲaamiŋ, i si a loŋ hani moo ye jaŋ waafi, i maŋ ɲaŋ na ka a saŋ. So niŋ ate ye a soto wolu bulu, hani a soo a la le, a si taa a ye i ɲininkaa, a ye a fo ali ye n soto dulaa miŋ na, kori moo taa nte jee ti. Bari a maŋ wo ke, a ko a ye i samba kiitiyo la, kaatu wolu dunta a la jaŋ. Bari n fanaŋ be loo la a kuwo la le, anduŋ n be a samba la kiitiyo la. Kaatu ntolu fanaŋ ŋa yiroo boŋo miŋ tutu jee a ye a tiɲaa, a be wo joo la le. Haa, kaatu luwaa maŋ ke moo taa ti. Ka a fo ko m be semberiŋ moolu la, kodoo be m bulu, m be ɲiŋ ne ke la. Niŋ kodoo be a bulu, ntolu be semberiŋ luwaalu la. Aniŋ n na moolu la nafaa, m be wo le kunna. N too mu Lamin Bajo le ti, Regional Forestry Officer, West Coast Region. Ɲiŋ keta nte kuu kummaa baa ti pour ŋa maabee jaŋ, pour daliila dantaŋ kamma la. Because niŋ ŋa a jiibee Gambia la forestoo, dulaa jamaa le be tiɲaa kaŋ fo ka paree. So, niŋ moo be ka sii ka a jiibee tiɲaaroo be ke kaŋ, niŋ a meeta tiɲaaroo ɲiŋ semboo wara la fo maradulaa te tara la koteke. Niŋ i naata a jiibee m be siiriŋ daŋ daamiŋ to teŋ, a maŋ ke suuɲaari ti, a maŋ ke feŋ ti. Kabiriŋ 1952, ɲiŋ forestoo a be a kono le. Ɲiŋ siloo miŋ motoolu be looriŋ a kaŋ teŋ, niŋ i ye a jiibee, siloo le mu ye a loŋ ko a bota jee, NAWEC le ye a bondi pour ɲiŋ kamma la ko i la jooraŋolu miŋ be wuloo kono Ɲambaye jaŋ aniŋ Bambu, i si a je ko i si access soto noo wolu la, wo le ye ɲiŋ siloolu saabu. Sila fula saba be ɲiŋ wuloo kono koteke munnu ye a loŋ ko sumandiri foloo niŋ i ye a jiibee maapoo miŋ funtita, wo siloolu maŋ tara keeriŋ nuŋ jee. Wo ye a yitandi ko moolu la mammaŋo jammaa faŋo la, wo le ye a tinna siloolu bota nuŋ, fo n futata bii temboo to. Bari wo maŋ a kendi ko dulaa ɲiŋ daa bota forestoo kono le, dulaa ɲiŋ daa be forestoo kono le hani saayiŋ. So definitely, that is why it is very important pour ka a je ko ntelu fanaŋ ŋa naa ŋa maabee, ŋa a je, m bee ŋa a je ɲoo ɲaa la, ŋa a je le kiliŋ, ŋa a je fula. Bari niŋ i ye dannaŋo jiibee, i be a je la tiɲaaroo miŋ keta jaŋ, ɲiŋ baŋolu, i meeta jaŋ ne, i generate le ka bo jamaa la ka naa jamaa, fo n futata bii miŋ to jaŋ. So, i be a je la ko ka wolu muta ka i tiɲaa for one day, pour moo kiliŋo la nafaa kamma. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ, m bee ɲanta m buloo dii la ɲoo la, ŋa a je ko a ye stop. Saayiŋ, atolu la loodulaa be ke la muŋ ne ti, niŋ a naata ɲiŋ kuwo kono? Kabiriŋ on the onset, nte la idea ye muŋ dii n na, ŋa muŋ fanaŋ fo moolu ye, dookuulaalu ye munnu be dulaa to, wo le ɲiŋ ti ko, kabiriŋ luŋo miŋ na i ye bulldozer tara nuŋ jaŋ, niŋ i ye a tara nuŋ a keta nte jamaanoo la, wo luŋo faŋo le m be wo maanoo ɲiŋ samandi la. Because luwaa ye wo le fo. Niŋ i ye tiɲaaroo je, i te batu la fo a ye yiriwaa, i ye naa fo i be kiitiyo wulindi la. Kabiriŋ that very day le i ɲanta ka kiitiyo wulindi. Bari, because of negotiation niŋ kuu doolu la, aniŋ ka a jiibee fo tooɲaa, fo tooɲaa nte, wo le ye tardement ɲiŋ samba n na. Bari wo ɲaa wo ɲaa, saayiŋ n futata position le to muŋ ye a loŋ, ntolu la department staff olu munnu ka a fo ali kana ɲiŋ yiroolu kuntu, i ka wolu le faŋo samba ka i samandi ka a fo ko i ka i batandi i la dookuwo la. Woto saayiŋ ntolu fanaŋ bee be laa la ɲoo kaŋ ne, ŋa a je ko moo wo moo le ye jammaa, n fanaŋ be i samandi la le, n niŋ kafu doolu bee laa ɲoo kaŋ, duniyaa kono aniŋ Gambia kono aniŋ Gambia bantala, ŋa a je ko luwaa ye miŋ fo, wo ye taama ite fanaŋ kunna. Ok, uncle, ŋa a kalamuta le ite fanaŋ mu kafudiŋo le ti miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ forest park, anduŋ ite fanaŋ diyaamuta ɲiŋ kuwo le la. Muŋ ne ye a tinna ite diyaamuta? Nte too mu Mukhtar Jallow le ti. Niŋ i ye a je moolu naata beŋ jaŋ bii, pour que ali naati jaŋ, alitelu journalistolu, ali faŋolu ye a je muŋ ne be ke kaŋ ɲiŋ dinkiraalu to. Jaŋ dammaa te, dulaa doolu la foloota Salaji, n taata ŋa intervene jee, fo kuwo stopta, a naata duŋ jaŋ fanaŋ, ɲiŋ Bamba Forest. Aduŋ, Bamboo Forest, itolu niŋ minnu naata ka i buloo duŋ ɲoo buloo kono, wo le mu di Bamboo Forest. Wo le keta kibaari ti ŋa miŋ bondi wo biriŋ boto to, m baadiŋolu, n se jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ wo le be dendiŋ COVID-19 patients la, moolu minnu ye a loŋ ko i ko wolu le COVID-19 soto, i ye a yitandi ko wolu duŋ fanaŋ be koleyaa kuu baa le kono i la baluwo la karoo la. Fatou BS Badji ye wo soto. COVID-19 walla coronavirus, a be moolu miŋ na Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ tenteŋ, i be dinkiraa to ate Jaata Kendeyaa Bundaa la marali ɲaato, i ka a fo miŋ ye ko recovering center. Bundaa le miŋ ye a loŋ ko de, moolu miŋ ye coronavirus kuuraŋ kesoo ɲiŋ soto, i ka i landi wolu to fo tuma la miŋ na a kuuraŋ kesoo ɲiŋ be baŋ na i bala fereŋ. A dinkiraa mu miŋ ti, wo lemu Ndemban Clinic ti aniŋ sanatorium. I ko wolu de, i konkota baake le de. Tuma la miŋ na Ministry of Health, i naasita kooma miŋ be dendiŋ i la dookuwo ɲiŋ faŋo fannaa la, pour ka a je ko miŋ mu siimaŋo ti, ka a futandi ɲiŋ moolu ma. Tuma la miŋ na de, i ye a yitandi ko 6 million kodoo yirikoo kono Gambia dalasoo, miŋ ye a loŋ ko faŋ de, i ye wo le landi pour ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le coronavirus kuuraŋ kesoo ɲiŋ soto Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ i be sabatiriŋ Jaata Kendeyaa Bundaa la maraloo koto i la siimaŋo ɲiŋ. I ko Ministry of Health de, i naasita kuwo to baake le, fo duŋ ɲiŋ moolu i naata ka konko. Bari hani kabi de, ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ ko de, a ye kibaaroo futandi Punch la kibaari kayitoo bala, i ye a too ɲiŋ faŋo muta ka a bula alkuroo kono. A ye miŋ yitandi de, a ko no food, no drinks, niŋ kumu, domori ti jee, mindi ti jee, a maŋ ke siimaŋo ti, daasaamoo ti. Hani Halifa Kontoŋ faŋo ate dinkiraa ɲiŋ to miŋ mu Ndemban Clinic ti, aniŋ sanatorium ko i ye a banke ɲaamiŋ. Ate miŋ keta Edward Francis Small Teaching Hospital, lopitaani buŋ baa miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ de. I ko wolu le faŋo kabiriŋ i bota a kuwo ɲiŋ kalama, i naata ka sinfaa ɲaataa ka a je ko de, i be domoroo futandi la ɲaamiŋ ɲiŋ moolu ma miŋ ye a loŋ ko itolu la kuuraŋo ɲiŋ faŋo soto de. Bari hani kabii Edward Francis Small Teaching Hospital, i ko i dalita le ka ɲiŋ ke nuŋ, bari i naata ka naasiya kuwo la fo i taata faŋ ka a bula tuma la miŋ na Ministry of Health, ministry miŋ be marariŋ jaata kendeyaa bundaa la kuwo la Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ de. Wolu fanaŋ naata ka naasi moolu miŋ ye a loŋ ko miŋ mu vendors ti, mennu ka tabiroo ke ɲiŋ moolu ye pour ka simaŋo ɲiŋ cika ka a dii i la. Ministry of Health yaara faŋ i buka naa ka ɲiŋ moolu faŋo joo, i ka muruŋ ne ka moo doolu koteŋ fanaŋ joo, miŋ mu moolu kutoolu ti, minnu ye a loŋ ko i be tabiroo ke la ɲiŋ moolu ma. Wo saabu kamma Edward Francis Small Teaching Hospital, i fanaŋ naata ka i dahaa koteŋ ke, mennu ye a loŋ ko wolu le ka tabiroo fanaŋ ke nuŋ ɲiŋ moolu ye, wolu fanaŋ ye i dahaa. A mulunta ko kibaaroo taata naata de, Ministry of Health, i ko i naasita baake le de, niŋ a naata ɲiŋ moolu la miŋ ye COVID-19 kuuraŋ kesoo ɲiŋ soto, anduŋ i be i la mararoo koto, niŋ a naata i la simaŋo bundaa la. Edward Francis Small Teaching Hospital, i ko Ministry of Health saayiŋ tenteŋ de, i la julu jamaa le be wo faŋo bulu de, miŋ be dendiŋ kinoolu la, i ka miŋ kika ka a samba ɲiŋ moolu ma, miŋ ye a loŋ ko itolu le coronavirus soto Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, mennu be Ndemban Clinic aniŋ sanatorium, ko Point ye a safee ɲaamiŋ. Wo le tooɲaa ti, n baadiŋolu.